Makan es krim sambil main masak-masakan. Alhamdulillah, dingin-dingin emang cocoknya yang anget-anget. Hah? Cucuku batuk. Kasihan banget cucuku. Dingin-dingin gak boleh minum es krim, nanti batuk. Tapi aku kepengen, Kek. Hah? Aha, aku punya solusinya. Aha, es krim hangat sudah jadi. Ini tidak bikin batuk lagi. Ini untuk cucuku. Teman-teman, karena kakek sudah baik, like dan subscribe video ini ya.